masing-masing. Halo? Setiap rumah punya kisahnya masing-masing. Dan di Natal ini, Tuhan menulis ulang kisah itu dengan kasih.
Horas jala selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu mana dihamu panmaladunami. Pinuji ma debata naung mama sumasu sude keluarga niaka ruas ni huriana. Bohita marlas ni roha mamuji jala pasangapon goar ni debata di minggu apen paduahon sadarion. Oleh Tuhan saya homa toktong hupuji hami. Ayo domual di saluhut silahonon nadinggan. Saya patau mahami rap dohot sude keluarga nami. Rotu adopamu nasun badiai. Mangede hokko natumimbule. Di permingguan keluarga di Tikyon, Rabdo hita doh dongata sabagas, marsoba jala mamuji Tuhata, alani i di bagasan haporsiaon Napolin, tahati dakon ma. Idama dengan nai dohot sonang nai. Molotung pungu sahudulan akan amarhaha marangi. Rap makalasum dengan bahasa ni debata. Alani i sude mahita marlas ni roha mamuji goarna nabadiai, marede mahita sian bukwede nomor 510 ayat sada rodi 2 dohot ayat 4. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen.
idama hatop doauro tiop mana diho asa unang adong na membuat tupalmi. Haleluya. Ale amanami na di Banuang Gijang, na madok mauliate do hami tuho, ala di pabotohon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalahosal pusogot langit do hotano, alay na hodo anggo hatam rodi saleleng nileleng na, akum nii, ikon patar do sogot saluhut jolma di jolo di habangsa paruhumanyi, saya si maroham di hami, pahot marohanami marhapor siyan di hatam, marhite-hite to di parbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas niroha hami paimay mahon, jala asa dapot hami hangoluan na sora suda. Amen. Tatangihon mapatik ni debata di minggu tasadarion, imana tersurat di 2 Raja-Raja 17 ayat 10 tolu songonon ma hatana. Pola amar panindangion muse Jehovah di Israel dohot di Juda, marhite sian pamangan ni saluhut akka panurirangna, dohot saluhut jolma parpakpukuonna, mando tunasida, paubahamuma rohamuna, sian dalan muna akka naruay, jala radoti hamuma akka tonakku dohot aturakku, hombartu sadok patik nang hupatikon tuopung muna, jala nang hutongoson tuhamu marhite sian akka naposokku, ima akka panurirangi, olat ni ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Oh
sopoti madosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopa nasana adong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manupoti dosa nami akan hula hami marhites yan pangalasan nami di patikmu. Ima marhites yan hat tubu-tubu ni rohan nami naruay nang siyan pagkatayon nami na soture rodi panguloyan nami di hisap-hisap ni rohan nami. Natama si tutudo na uhum hami ala ni dosa nami alay na tarsul-sul bagi do hami nuaing ala ni asiro ham di hami ale di bata nami. Pardingan basa jala para si roha doho ala ni anak hahulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhut na. Jala suruh mato di parbadia tu roha nami be. Asa tarbahen hami manguloiho. Di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabesahat hami tuhanguluan na sorasuda. Na pinarbagam diakka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosata. Sunod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu. Hamu akan aloja jalan sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu maagwakku tuamu. Guruhon hamu masyan ahu. Ay nalabo doahu. Jalan serep maroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna, ay labo do agwakku, jalan yang do nahupa porsaton, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Ni debata turpu epistel di minggu Advent na paduahonon, ima pasalmen 72, mamuka sian ayat sada 1 ayat 10 sia, tajahama marsikat sorin. Sian si Salomo ale debata, say pasahat ma akka panguhummu tu rajai, jala hati goranmu tu anak ni rajai. Sayho madihabiari halak saleleng adong mataniari, jala saleleng tarida bulan marsudut-sudut. Ikon marsoba di julona akka pangisi ni halongonan, jada lidatan ni akka musuna orbuk.
Paluon na doton dinasida sian pangarupaon dohot sian parhilangon jalan na arga situtudo mudar nasida di rohana. Pinuji ma debata Jehovah di beta ni Israel, sasada-sada membahen akka halongangan. Ido sahatna, martua do akana tumangihon hatani debata, jalano peopsa. Amen. Tindakon maha porsiatai songon nahina tindakon di dongata saha porsaon di sadok portibion rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mempalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadei imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianto di parbadia andorang sohabuan ido tuhata natuman na bernit di pangumuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubano toru na mulak mangulu di hari patuluhon na mana tu surgo laundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamula sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea ditod di parbadia, jala adong sadahuria na badia. Huria hato panihalak Kristen, akan na badia. Do di hasesani dosa, do di hatay na mado. Mula mangulu dosogot daging ni halak ng mate. Do di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabigema titing ni huriata di bagasan sa minggon. Titing Minggu 7 Desember 2025. Naparjulo
Guarni Minggu. Guarni Minggu sadarion ima minggu Advent paduahon. Doho topik minggu paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaon banua gijangi. Napaduahon namarragam naparjulu. Sadarion minggu 7 Desember 2025. Di patupa huriata do parmingguon keluarga di ganup parmingguon. Papungu pilihan keluarga do hita di bagasan aplop naung pinarade ni huriata tu haporluon pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu. Pilihan sada A, sada B, do 2 tapasaha maadorang sojamita jala pilihan keluarga tapasaha matujulu dung sipul jamita. Napaduaon hobar tu surat sian eporus HKBP nomor sada pitu sada walu garing L08 garing 11 Romawi 2025. Taringo tu bencana domu tusi di hari Minggu 14 Desember 2025 tapatupa do punguan pelean di sude parmingguon di bagasan aplop di pasaha tujolo dung sipul jamita. Ima pangorupio tu korban bencana alam di Bona Pasogit Tapanuli Raya. Napatuluhon sadarion Minggu 7 Desember 2025 nabakobasi parminggu pukul 10 wib ima amang padita Witman Marpaung ima padita HKBP Gria Dadap saluhur ruas parhalado doho pangula nagoktiki pasahaton mauliate di pakobasion nasida. Tolu Romawi Koinonia naparjolo seksi sekolah minggu sadarion Minggu 7 Desember 2025 parminggu sekolah minggu di pasadama tu parmingguan umum. Jala marsikolah minggu ma muse songon nasomal di hari Minggu ima tanggal 10 Januari 2026 naro. Pesta Natal sekolah minggu. Sadarion Minggu 7 Desember 2025 di Patupado perayaan Natal kelas kecil. Sekolah minggu masuk pukul 14 wib. Maringanan di gereja. Napaduahon seksi remaja doho naposo bulung. Di hari Rabu 10 Desember 2025 pukul 10 sia wib. Di Patupa remaja pemuda HKBP Tangerang Kota do gladi bersih maringanan di gereja. Di hari Sabtu 10 Desember 2025 di Patupa do perayaan Natal remaja pemuda HKBP Tangerang Kota. Masuk pukul 10 wib. Maringanan di gereja. Hobar tusi pinangido tusude remaja dohot naposo bulung HKBP Tangerang Kota. Asa madohoti pesta Natali. Patuluhon seksi ama. Di hari Senin 8 Desember 2025 di Patupa do latihan kor seksi ama. Ima ama Huria, ama Kantata Gloria, ama Asaf Bermasmur, doho sude ama HKBP Tangerang Kota. Domu tusi pinangido tusude seksi ama laho madohoti latihan maringana di Sopo Saroha masuk pukul 10 sia 30 wib. Paupaton di hari Kamis 10 Desember 2025 di Patupa seksi lansia, seksi ama do seksi parupuan do gladi bersih Natal gabungan. Masuk pukul 10.30 wib. Maringanan di gereja. Hobar tusi pinangido tusude seksi ama, seksi lansia, seksi ama, seksi parupuan. Panitia Natal do sude peserta liturgi sian ganupik asa madohoti ulauni. Opat Romawi Diakonia perjolo pemberian tali kasih sakit menahun. Di hari Jumat
12 Desember di Patupado pasahat talikasi turuas na sakit manahon. 2. Ucapan selamat full timer Parhalado ralat warta tambahan namoding na di hari Sabtu 6 Desember 2025 nunga marujung ngolu sadaruas ina na margoar Linda Asima Boru Tapu Bolon Sianwik 27 sadarion pukul siawip di Patupado parminggu di rumah duka Biontek Bio tuhatama na mangapuli sude keluarga na tidak dikonna. Ucapan selamat full timer Parhalado do sude ruas pasahaton selamat ulang tahun hari hatu tubuh tu 104 halak ruas dohot selamat ulang tahun pardongan saripeo tu 17 keluarga hatani di batamat dok saya dilehom matuho saluhut si subut roham jala di pasaut nasinak kami pesalme 20 ayat 5. Dohot tu sude ruas namar sahid saya dilehot tuhata magogo dohot hahipason hatani tuhata madok saya homa pamalu mahu ale jahuba asatung malum huhilala saya homa mangurupiau asatung dapotan pangurupio nau ai hodo puji-pujioku Jeremia 17 ayat 14. Songonima titing di mingguta sadarion. Dia katiting naso di jahahon waeng tajahama di buku acara digital naung sahat tuganup grup WA week. Molo adong akan nahurang takas di panurato dohot di pajahahon di tikingon tapatakas ma tu Parhalado di week tabi. Manang tu sekretariat di Huriata di tiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tuhata ma pakawasion ni Huriata. Jala di pasu-pasu ma nang Parhalado. Doh ruas lau patupahon akka ulaw na denggan di Huriata. Bain sangap di goar ni tuhata. Horas. Marede mahita huhud papungupelean sada A sada B dohot 2. No
Martang yang mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramot ya hati-hati doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani tu hatana hina holongan, hatani di bata barita nauli di paraminggota rianon. Imana tersurat di Evangelium Matius bidutolu, mamuka sian ayat sadar di ayat 12, songono di dok hatani tu hatta hujaha mima dihita. Dungi, di lau-lau nyari hehe masih Yohanes padiri marajamita, di halongonan Judea. Ninnama. Bau bahamu maruhamuna, ay nungasonggop harajaon banua gijangi. Ibana do na pinabuani panurirang Jesaya ujunani dokna. Suara ni nama jauh-jauh di halongonan. Pature hamu madalat di Tuhani. Pahornop pamuma si dalanan nai. Ibulu ni utto do ulos ni si Johannes, hulik kuling do hohosna. Akasi hapor do si tuak ni loba do si panganonna. Dungilaw mapangisi ni Jerusalem manopot ibana. Songoni do suri halak Judea, rodi saluhut akka namaringanan di labung ni Jordani. Jadi di padidihon si Johannes manasida di aik Jordani. Dung di topotibe dosa nasida. Alai dinani idana torok parise dohok saduse manopot padidion nai ninnama maddok nasida. Hamu anak niulok ise do na mangajari hamu pasidik rimas narosogot parbuihok kamu manatama babuanong muba rohamuna. Jala sotung didok kamu di bagasar rohamuna si Abraham doa manami. Ay hudok matuhamu. Terjadi hod debataro anak di si Abraham. Si anakka batuan. Ay nunga pola ape takke tu daling niak kahau. Ope si tabao manasa hau naso marparbuehon naringkan. Jala sida buhonot tu api. Ya au ay do hudidihot tuhamu. Madokon paubahon roha. Alayadul gumogo do narosian purikku. Gari mabuasi patuna hurang tamado piau. Didi honon ni ido tu hamu to di perbadia dot api. Di tangan na do purpuran. Payason na ma perdegian na. Papungon na do emena tu sopona. Alai tutungon na do. Anggo hurak kami tu api nasoramitop. Olak nima sahakna. Huriani tu hatta nahina holongan. Selamat minggu Advent na paduahon madihita saluhukna. Dihita saluhukna. Ternyata
nama nomu haroroni Jesuson. Jadi dua nuaing panomu-nomota. Panomota na parajolo ima panomuon asa tubuh Yesus di rohata. Mudah-mudahan manong tubuh. Ale kota tomu-tomu do terus. Ay naing masuhan ni Yesus ta rohata. Molo na jolui imana tubuh di hutawi lihim di barani pinahad do. Natapes tahun saunari dok nata tomu-tomu dang Yesus na tubuh nagabi di barani pinahan ibe nga tubuh be mana di barani pinahan. Alay ta tomu-tomu tapes tahun ikut tubuh turo hatta. Na peduahon si tomu-tomu ta ima harorona parpudi. Lau manguhumi nasa jolma. Mangaradi di hari parusia manang kedatangan kembali. Ima si tomo-tomota. Jala minggu Advent ternyata benda sapi opat teli di bain. Ala nasomurado manomu-nomui tidak mudah mempersiapkan diri. Kita majolon waing nama mikiri ama persiapata. Ngasapi 4 minggu di bahenon, minggu peduahon. Ngasal pusa minggu. Minggu peduahon mulai sesedario musim marsugut. Sa tu hari Sabtu nanang ro, baru musim apen patuluhon. Jala aladang murah nama nomu-nomuon mulai dokon amurado amang. Mantap mai, beres main na, siap mulin na, semakin meragukan, semakin molo di parsineang, semakin tidak mungkin tubuh Yesus di rohana, roh Yesus tu jabuna, marnata limana rapon Yesus, semakin tidak mungkin. Alanido na gudang do na salah kaprah di panomu-nomu nei, bener gudang akka cerita. Adong do di baen cerita, adong sada raja naing roh, na sangat terhormat, jala di rohani nama nomui, dingga kia do tapi salah. Dinani dok na mangarade mahon yang Roma au tu jabum boronginon. Laumat dapat tok kamu inna. Laciat do rohana. Anggor Roma. Itu risiak mapinahalubu na macetabu. Sampai sadari amatay do inatay marhubas. Roma ranno ni. Ay dang ipabuwa manang najam na. Roma ranno ni. Pas mga malam main najam siya. Hape na ro. Napugus dumangi dumangan. Ngamalihiyak kami Tuhan, leong maju kami manganin na. Beso naonin na itulak. Lasi palao. Barani ho. Ipaima mo se. Dung jam 10 malam. Namangido murumdo naro. Buido kami mangina ijabu mo naonin na. Bugos mo se. Bejuna pedang tikos. So now si pay maonin na las di paulak, di oray mo se. Na perpudi mo se, nga jam 2 pagi. Na sego si tutupayan na doro. Nang meribak-ribak. Baru mangido ma, leong majo tuaw beju mijo, nang ko pala sada. Ay dangos si pay maoni, ujung na diusir. Ay tung liyam majo tuan namin na adaw. Api ujung na dukom mula na tuloy tarpurum manasida amatay do inatay. Imada tuluhali mau borong inorro tu jabum.
Alay so ijak kokuaw, ipalaw ho duaw, itulak ko duawin na. Alani dang robi aw tuja bumi. Ay nung ay tulak. Bagaimana menantikan, bagaimana mempersiapkan diri manomu Yesus narway. Jala Bibel tapi Alkitab kita menerangkan tidak mudah. Dang murah. Alani ido bahkan persiapan nunga disuri rakot di panurinang Jesaya. Ikonadong do patujuluna. Ikonadong do suara nama jauh-jauh di halongonan. Pauli hamuma dalan ni Jehovah. Ikogohad do nasarura. Jala parejeton nasadulok. Jala gabe rura tanggurung ni dolok. Harus ada suara yang berseru-seru di padang belantara. Itu ban nagabe konadong perintis. Ikonadong na pendahuluna. Ikut jumoloro suruh-suruan Gabriel tu si Elizabeth. Baru pian nomuse ro tu si Maria. Salpuono bulan disuruh dewatama per di surgo. Gabriel tu Nasaret manopot sada anak boru si Maria do guarna. Salpuono bulan dukon gabi-gabian si Elizabeth. Patu joloni de batado ibana do honon. Jala yang disuarakan adalah bertobatlah sebab kerajaan surga sudah dekat. Alani huriani tu hatta jauh-jauh barita naulion na prajulu buado bainota mangarade karena tidak mudah. Molo na sa ililingon buado mangarade netor sa dipikiri kung tebo manon yan kue Natal. Baru mo se anggo pohon Natal ang adong bija butabi termasuk gereja. Bahkan ujolo domol mabait songoni. Namangihok mo se baju Natal. Molo dang boy amado ina mar baju Natal paling sedikit anak kon nang manur baju Natal. Pelagi amar liturgi na budari ando budari mo se. Baru mesti remaja napo sebulung, amaina dan seterusnya. Atik pe perlu di dohok dinggat doi alay anggona paling disosohon marhite barita naulion dangi. Na paling disosohon bohado persiapat taima na perjolo ima paubahon roha. Bertobat. Di juhod dohita bertobat. Hata bertobat di soni ma dumulo ma dipikiri di pahusor-husor ma pangalahonan nasay laon. Molonung ngadinggan ditoruson semakin lebih baik. Alai du kota pahusor-husor kita perhadapkan dengan firman Tuhan dan seruannya dipangido matuhita hata bertobat di soni ma balik kanan maju jalan. Ko balik kanan do. Ido hata bertobat di son. Metanoia. Di hata gurik. Ikon itinggal hon 100%. Molo adok kya nakahahurang ta bakko na hurang denggan. Ikon ni itadikon. Atik pe mungkin menyusahkan. Alana dong dotong. Unga bakko hasian. Ngaso malan. Nga kebiasaan na, adong dojol makibiasaan na mergebus, dang ite he. Sapi adong idokon, ay ho petong, amen yanui, si pole pe bigi-bigi hoi, ay ubet ni goting ni na mergebusin na. Alam nga kebiasaan, nga ubet ni goting ngayon na. Nuaing, di pangido to hita sapay, pay na pe, manang nabuhapik, sesulit-sulitnya, kita harus tinggalkan. Ngaikon balik kanan, maju jalan.
Molo di buku Lukas, ipatorang do apa seruan-seruan dari manakah bangsa itu harus bertobat. Nah pinabuani si Yohanes Pardidi lebih lengkap. Atik peu godang do, molo tapa husar-husar, olo do gumudang siyan nani do non. Dari mana kita harus bertobat? Kita bima nama boto. Ale hujaha majolo manang napiga, nani do ni si Yohanes Padidion, siya dia ma bertobat. Idok susongonon. Di Lukas 17 ayat 10. Unang ma buat tamu, lobi siyan nani aturhon. Berarti nani do nani son, molo diperhadapkan tunai tonga-tongani bangsot taon, unang korupsi. Molo olohia membuat lobi siyan na diaturhon, berubahlah, bertobatlah. Jala molo adong pe nama sa di tonga-tonga ni bangsot secara khusus tapanuli rayan waing Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat. Ada juga yang harus bertobat di situ. Nah, ko bertobat niyan. Alani molodang sepakat dobe magdokon. Banjir bandangi adalah akibat kelalaian kita yang tidak memelihara alam dan lingkungan. Molodang sepakat dobe kahalak Batak Kristeni. Adong dobe na membila-bila kana menebangi kayui. Songoni maita terus. Pasti do godang namar matianan non. Dan yang menjadi korban orang-orang kecil juga. Anggo Yesus ta pasti do mania ate-ate nama merengi. Alana Bibel tamat doko mulai siap pada baru siap pada narubi satu pada baru. Allah kita itu berpihak kepada orang-orang kecil dan orang-orang hina. Dan tanpa bereng-bereng saya. Jadi unang dibuat bina sebagian nak. Asa sahak tu hita tubuh Yesus ati adong warisan ni aturan nan yang punan yang kita manang hahat talanung gali mana. Sebelum Natal tanggal 24 Desember paulak beda kamang. Kala inang tapaulak beda. Unang ibuat bina sopunana. Murut do Tuhan ni. Molo aturan na puna tado bedihita. Ale yang gua aturan punana do. Alana molo ada batak na julu. Ay so marjabber. Ama do ina pinoparna molo hulaburu. Ibu do ikan. Ale molo dung sahat ita tu ajaran ha Kristeno daong. Dang si buhay ito ni. Iko perjabara dui. Justru ka nalobiu dangon, nalobiu susa. Iko nunggudang do pasahato tu si. Ido sa tubuh Yesus. Di paulak biyan no ni. Manang pe nadi naung di kota Tangerang kita Jabodetabekon. Molo adong punani hala gabi punatta hasil ni nata akali paulak be. Ido na marapen. Ido na bertobat. Minggu bertobat do iban warna nyon ni warna bertobat do sudion. Hamu bau ni sol-solibedo sana minta maaf. Ido sa tubuh Yesus. Namangihu Muse di dokon ibana di Lukas 10 ayat 10 sada. Namar dua baju dilehom ma tunaswadong bajuna. Alami minggu apen juga menyuarakan kepada kita asa ditingkatkan jiwa diakoni sosial. Tu hari Minggu kita papungu pilihan. Tu korban bencana, tu pak tak mengurupi itak ni nabu terbaik.
Adong do di medsosi kritik, atik pemungkin radang sudetik kosi. Beta do kanong di pasahat alay hohom. Na binani tangga siamu dang iboto tangan habirangin alay dong kritik. Bahasa gabi si KDM, itor lauro hana do pikiran na mabayin ubaga tutatayinin na. Hape hita do haanggina dan seterusnya. Bahasa adong akan hohom dang tarida. Sayang gia ma naung di pasahat hohom dang polei pabuat. Dang polei kosahat tu media, tapi dia berbuat. Molo naga biakan na songoni pesudi akan aporsea, kita lakukanlah dengan baik. Paling dang jolma memang dang marnida, ala yang gotu hatei ido na perlu mangida. Tapi kita buat yang terbaik. Ido jauh-jauh bertobat salah satu yang disuarakan na pinasaha ni si Johannes Paddidi. Di Lukas 10 ayat 10 pak idok, unang masusai, unang ma dobohamu halak. Kalau kita tidak bisa menolong orang lain, jangan menyusahkan orang lain. Molodang boy ta apusi iluni halak, unang patangis-tangison. Jika kita tidak bisa menghibur, unang hita membait tangis jolma. Molo adong jolma nalas rohana patangis-tangis son, bertobatlah. Itu nani dokna. Aidong do jolma menikmati molo tangis donganna. Lasir rohana. Alay molo adong songoni dipangido do hita bertobat. Na mangihu mo si seruan ni si Johannes Paddidi ita ringok tu pertobatan ima, hasabab po kamu ma, gaji muna. Molo tu akka na mergaji, molo akka tu na mula-ulaon, hasabab po kita pasariatta. Bersukacitalah, syukuri apa yang kita punya. Jadi hasabab po kamu na adong nanidok nadison, dang holan mensyukuri taringok tu pengi, taringok tu pacarian. Hasabab po kamu na adong. Syukuri. Syukuri keluarga kita. Syukuri anak-anak kita. Adong do, jolma, molo anak ni halak saya dipuji-puji. Ali molo anak na holan narwana ibereng. Oh, songon soedok, songon okko, na oto akko, tiru anak niya menianuin na to. Na pistaran, na burjuan. Si holanamma na positif, anak na nahurang sudi. Syukuri apa yang ada. Hasabab pun na adong, di tengah-tengah ni keluarga kita, di tengah-tengah kehidupan kita, bahkan tubuh kita. Hasabab pun, syukuri. Adong do jolma ya halak sebagai ibereng, gimana sih narwa ibereng, narwa anawinna, si sol-soli diri ni mulu markaca, bukan mulu markaca, emang rohame igukonin natong, au bangga do igukon nang pemancung kidala mo ba, dak ya huse salion, adong do si sali, yang syukuri diri na. Apa yang nasuta po turu akan nasingi pihak kahalahi gudang doha kurangan ni. Banyak juga keterbatasannya itu. Dang nasi kopi, dang na luar biasa. Yang membuat terjadi adalah, yang membuat berbeda adalah saya syukur yang saya punya. Adong do jolma, anggot dang di HKBP Tangerang Kota, dang do Tangerang Kota. Molo marsilehon-lehon, adong misalnya tupunguan, molo inatani halak mangido na berjuang mangalehon. Hape molo inatani jabu na mangido, sape koring arwarur na idang ilehon. Lungukian na marwana. Molo tu tetanggay mana berjuhian. Hape molo tu ijabu na imana, dang berju. Mulu adong nasungoni, alay yaw yak kita ngarong nasungoni ate. Bertobatlah. Mubah mahita.
Idu kan nani dokna, hasabab pon na adong, syukuri. Amat tanah manang nabo HP, olo do hurang godang pacarian ni, syukuri ma. Unang mamereng amatan hala api amatan halahan mu se gateng mu se tibo mu se pacarian na pe godak kian ni se puji-puji. Amat tanah amang tahin na lasuguro na mamereng. Itinda si Jehu. Sebalik na inata. Unang inata ni hala ipuji-puji. Seuli di bereng inata na dang. Tapi mana do manguli? Anggoy tiki pacaran so inama imana no baga sesude. Ido do nani do nai syukuri. Manang buhabi perdijabutai naung pinasada ni dewata yang telah dipersatukan oleh Tuhan. Banyak kekurangannya, iya memang. Ada kurajol mana suatu kekurangan. Nah, kita bahagialah. Syukuri mata halat cuma. Ima pabena ni dewata. Unang siti perbedik ko tu halak. Halahi pe gudang do haurangan ni. Nasi pe buah-buah do tu hita. Yang membuat berbeda adalah sebagian ada yang bersyukur. Sebagian tidak, selalu merasa kurang. Jala molo selalu merasa kurang, tung sude portibioni pasaha tu si, dia tidak merasa cukup. Alani doa dong dapat dohan. Tuhan telah menciptakan dunia ini dan semua yang tercipta di sana cukup untuk semua orang yang ada di dunia ini. Tapi semua yang ada di dunia ini tidak akan pernah cukup bagi seorang saja yang serakah. Yang tidak ada rasa syukur. Alani dipanggil tu hita sa bertobat. Minggu bertobat at domingguan. Hita mana maboto. Nahu pasahaton apa yang diuraikan oleh si Johannes Padidi. Anggona lebih detail taringok tu. Di dia mah hita harus bertobat. Hita biru nama boton waeng. Kita yang tahu jalan-jalan kita. Kita yang tahu isi hati kita. Kita yang tahu isi pikiran kita. Alanimu ba mahita siya ni. Disi. Napaduahon. Jojo ni baritana ulion. Dipastikan. Dan diulang-ulang dengan sangat tajam. Ikoroduhum tunaso bertobat. Ikon honauhum donaso olumuba. Bahasa na dipakai si Johannes Padidi, nunga ape take tudaling niya kahau. Jimol pamotuan niya tersongono de, ngay sob bepisoi. Ni. Wama jo contoh rai buido terida te. Alat torasing warna nion, tabay majo otakei. Ngabuti. Dan ngadong bialahasan. Kumuba do, ngani obbe. Nung ape take tu daling nya kahau, sita bau do na somar perbue. Pasti dihukum. Para jahat pasti kena hukum, tidak ada terkecuali. Dan adong ngeles di son. Nasongonod do Tuhan, pay mamajolo, nasongonod do Tuhan, ndak. Sudah. Alani dang boy be marmiam-miam. Nian dia katurpuk na asing pengay pabuwa. Jala di bayad di son. Bahkan haroro ni Jesus sipe, lasido na pinabuana kan. Bertobatlah sebab kerajaan surga sudah dekat. Ngaroy mana ngajonok. Hatu tubuh ni Yesus, hasasaha ni Yesus tu portibion dalam dua hal. Molo bahasa ni si Lukas mengutip kesaksian ni Malim Simeon. Na pinajongjong doon bahen pertinggangan dohot hahihion ni terup halak. Jadi dang holan pasu-pasu do peluehun Yesus subanaro. Alai satu kesatuan dui naro haroroni ibana tu nasoma jalo
tu naso marhamu baon, naso bertobat, roi mana lau manguhum do. Iban na di dokon, ay di na di dok na di ayat 12 di tangan ni Yesus do masuk na, di tangan ni naroi. Di tangan ni naroi do. Di tangan ni naroi do purpuran. Purpuran kan mula panen, Roma alugo, mamurpurma dalam rangka membedakan mana benih nadinggan, dia hurakam yang tidak berisi, ilusalugui matongi, iro mamurpur. Papungon na do emena tu sopona, ke tempat yang sebenarnya, alayok tutungon na do akahura kami, puapi naso ramitop. Kaperjahat, nahurakam, pangalahona nama hurakam. Yang tidak berbuat baik, naso mar pangalahona dinggan, tutungon na, tuapi naso ramitop. Alani kepastian do na pinasahak na dison. Adong dua. Dan itu pilihan. Ahamai, pilihan terberkati, dohok tu barisan arak-arakan tu sopo ni debata, nakining, papungokku di sopona, atau tu barisan arak-arakan tu api narokko, tu api nasuramit topi. Jadi dohok doi pangare deota, dohok doi minggu adpen. Molo terpukon nga dohok marpardomuan, nang di portibiope hono uhum do, ngape takke tu dalingnya keheu. Baunang tu hati ya te, ala amang do inang majolo. Ya do rahita marsueswenan. Molo isuak kamu misalnya rabutan, ijolo ni jabutai, dakka marparbue, buado. Turita bahamu do te. Sidung iteba mang jo aluje ba manapu bulung-bulung nyonin ne turi tutung. Gabi suben. Jojo ni barita naulion pa buahos songoni. Alani namar Tuhanon do no bigi jojo ni tuhat taon dang boy marmeam-meam. Barita halalas ni rohana na pinasaha na tuhita ima. Dang sarupa hape parjabaran si jalau onni na mangulahul lo moni rohani di bata na mempersiapkan diri dengan baik tunaso mangarade dohok dengan dang sarupa sangat beda dok. Naolo mangarade dirina, naolo bertobat marhamu baon, itulah orang-orang yang bijaksana. Itu na bijaksana. Di nabi negi hatani Tuhan na di pahusor-husor jala di ulahon. Alani molonung taringok tu panomunomuon hatu tubuni Yesus di rohata dohot haroroni Yesus perpudi selalu dibandingkan dengan nabi bijaksana dohot naso bijaksana. Parupuan ipe napagalak palitona parupuan nabi bijaksana dohot naoto iturinna do. Molo takas pangaradiotan wain marhamu baon tuhading ganon na bijaksana mahita disi karena kita telah mampu mempersiapkan mewanti-wanti sebelum hukuman itu datang. Alai naung dibigi, alai dang marhamu baon tidak ada persiapan dengan sebaik-baiknya ngai bigi-bigi. Naso bijaksana na hurang pistar doi. Alani huriani tu hatta adong maddok songonon. Dang olonin na tubuh Yesus turohana, termasuk maturohata, jika kita belum bertobat dalam 3 hal. Kau bertobat mahita 3 hal. Na para joloi mah bertobat hatinya bertobat. Ay rohodo, molo di Bibil tamadok, pusat pengelola kehidupan adalah di sini. Ayoddo na ulo 3. Mangarapus na sumilik na ala hati na nung dangadong bepangkorani roha. Gak hidup lagi hati nuraninya dan dia bisa tertawa.
Alani mololonong pedongan nyon dang tolongon nyon mekel doon. Alanu nga somal menikmati las rohana mololonong. Moladong songoni bertobat di hati tahun karena itu udah salah. Hape molo panggorani rohat tau di topatu hatta songon tumiru rupana tudus tu pangalahona do. Parholong ni roha do pangasii. Molo dang adong belungun ni rohata lau menindas jolma itu juga perlu bertobat hatinya. Nah peduahon bertobat dalam pikirannya, cara berpikirnya. Ai matua nataboto do hata honotta, matua nataboto do ula honotta. Apa yang diperintahkan pikiran ini? Jadi harus juga bertobat. Pikiran juga harus bertobat. Namangi huk musehinna, iko bertobat dodoh idompekna. Bohado bertobat idompek naon. Ikon de ipapungu de dengan cara tidak serakah. Jalai ko dirajumi do sude pasu-pasu na jinalona iko gabe pasu-pasu ibana tudongan na jolma. Karena sangat mudah berkata kasihannya alai olodo lebih sulit nanggo pala manuhor sada fermen tu jolma ketika kita berkata aku mengasihi au makaholongi. Dinatului mahitekko bertobat. Dan landasannya hanya satu. Apa kata firman Tuhan kita. Molosongonian non pasma mantap piemma. Sahak manatali tu rohatta. Sahak manatali di anak kota. Karena Natal adalah Yesus bersama kita. Yesus ada di tengah-tengah kita. Yesus menjadi bagian dalam kehidupan kita. Ido Natali. Dan disitulah bahagianya sukacita Natal. Hurian itu hatta selamat mempersiapkan, selamat marat penma di hita saluhuna. Amin martang yang mahita. Aliamang pardinggan basa mauliate ma di hatam nang saha tuhami. Na marhobas dohami manomu nomu asa tubuh ho di rohanami. Sian naung tubuh hian lobi takas dope. Asa takas widahami Yesus. Asa takas diingani rohanami. Ibana mamareta roha doho pikiran nami. Mauliate ma di hatam ala diajari hami manomu nomu haroroni Yesus parpudi jari uhum sogut. Ala ni idang dohot tami nataruhum. Alai dohot tami naung pinalua. Dohot tami parnapuna di harajaun naung pinaradem. Pargugui mahami manomu nomu. Jala di pengot hatam dohami Tuhan. Asa unang langgus hami tumangihon hatam. Asa hupati buhami marhamu baun airak kuboto hami sadi hari ina. Songon panak ko borong iddo. Hape di dok nuaing. Nunga ape takke tudaling niak kahau. Nunga jonok be. Dangadong be sipai maun. Dangadong be sipai tion. Sedarion dinasahat hatam tuhami ko saunari rohami muba. Pargugoi mahami, jala mauliate ma di hatam, napaingotok kami. Aliamang pardenggan basa di minggu atpen napadua honon rodo hami martang yang tu manyakon nahua holongi hami, na di bagasan parsahiton. Inanami situa rulianna si haloho, rita e pasari boru si manjuntak, mastiur si homping, junior lestari si burian, amanami situa Bernat Sinaga. Yanakon nami kesyana si haloho, ina nami rinawati lisda tapu bolon, lisdawati boru butar-butar, mei frida sirait, jerni gultom, anna listiana hadi sitorus,
yanakon nami gohi Zionatan Purba, Samuel Tappubolun, inang nami Bibelpro Bertauli Hutauruk, ina nami Jenita Nainggulan, ama nami Marihot B Lumban Tobing. Di bagasan persahiton na sida adong naop name dope di rumah sakit, adong dohot na pemulihan di Jabu do rawat jalan. Saya dulu mana sida liamang pardingkan basa, api homa tangam mulau maddauni na sida mamasuhon mangalihon hamalumon mabuat persahitoni. Pasu-pasu sudia ka proses pengobatan. O Tuhan nama masu-masu sudia kaubat, si panganon si inumon na pinangan na sida. Usihon mahuasom marhitei saluhut na dalam mo pamalupon. Sepasu-pasu sudia ka dokter dok sudia para tenaga medis. Asa margogo na sida patupahon perawatan na umuli. Dohot mandiagnosa sahit. Pasahat do akar resep ni ubat na lobi dumenggan dalan hamalum. Saya pasu-pasu sudia ka keluarga kaya anakon ni sudia ka para tenaga medisi. Sa margogo na sida do di bagasalas ni roha borhat mangula ulaun nabi. Songsongonido Tuhan keluarga ni nahwa holongi hami, keluarga ni inang Linda Asina Tappubolun. Na tumatahang isala marujung ngului na nami. Toppudoro parsahitoni jala toppudoro hamatiani. Dang managam na sida. Alani Tuhan homa na mangapuli na sida. Mabuat songgok-songgok ni roha na sidai. Mapargogoyhon na sida. Apu si mailu siyan si malolong na sida. Saha di homa sudi paparan. Do saha di homa saluhut keluarga si solhot na hinaholongan na. Hupuji hami maguar maliamang pardingkan basah godang ruas do parhaladoni huriam na marulang tahun hatu tubuh marulang tahun dohot pardongan saripion. Mauliate maliamang pardingkan basah ala ditabai ho hari-hari ni ngulu nami do tahun ni ngulu nami. Dang sian gogo nami alai ala ni dingkan basam sabbing do. Saya jari mahami mamakke hari-hari nami dohot mamilang-milangi hari-hari nami najepeki sajupangan rohana bisuk kami. Patau mahami manggorgahon akagorgana uli di sipilian nami tu ado pamu parbue ni haporsion nami nadi idaholi. Jala gabi pangulahonon di holong tu akadongan nami jolma nadi partibion. Tabai mapasu-pasum tu sudi ruas dok parhaladoni huriam di HKBP Tangerang Kotaon. Di sudi pangaradion pesta Natal sikola minggu anno bodari remaja na posebudung. Natal ama ina dok lansia, si patomu-tomuon nami. Sehoma na mangajari hami saluhukna, patomu-tomu hani, gabi pilihan na sudingkan tu adopamu. Pesta Natal na hinalomohon ni roham. Jala pargugui hami mangulahon holong ni rohana, tudongan nami jolma. Nang lumobi tuho Tuhan nami, aido Natal hinalomohon. Pinuji maguarmu, mauliati madidingkan basa marhiti Yesus Tuhan nami. Amin. Huriani tu hatta, mari demahita hut papungu pilihan. Baroham tu Jehovah, baroham tu debata. Bau baroham tu Jehovah, bau baroham tu debata.
Sairado di mahati kora, sairado di haholongoni. Sairado di mahati kora, sairado di haholongoni.
bata. Marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu bata. Tapasa mapila tutuhata martangi yang mahita. Ali di batama namin na di banwagidjang, hodo haroroan ni salhut sili holihon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajom rito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marahite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni sili holihon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi, tondira di pamatatu, osadohot gogoki, radi saluhut, Ali Tuhan debata amanami para siroha, hasangapon hamuliaon do puji-pujian madiho rodi saliling nililingna. Mauliate maroha nami diho alaniasi ni roham, dohot holong ni roham, ay disuruh hodo anakmu nasasadai, asa malua na ginonggumanmo sian dosa nabi. Na marlas ni roha dohamin waing di bagasan hasirepon ni roha, marningot haroroni anakmu dohot hapapatar na tuliat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na mangului. Pinuji maho alani asini roham, ala di patuturuho dirim, gabe saur ho tuhami jolma nalea, asa malua akka na pinilitmu sian dosa nabi. Marlas ni roha dohami nuaing jala mauliate rohanami, marningot harorom mangibati hami. Say topot mahuriam, jala pature may bainingan ammo. Bongoti marohanami, parbadiay, jala patiur masaluhut nai, marhiti-hiti sodang ni barita na uli, asa hubas sami, paimahon ari harorom nasangapi. Say pasu-pasu ma panggong gominami, jala pasu-pasu masaluhut prahaladoni huriam, dohotak kana paturehon namarsahit, asa maragogo nasida mangaramoti huriam. Say sungguli mahami tuhamu baon ni roha natutu, apuli ma akka namarsak, urupi mana targogot doho namarsahit. Say patiur malakkani nalau mate, asa torang rohana manopot hasonangani. Say topok madongan nami nadi hahulumon, pabicar mabarita na ulitu nasida, asalam tabba akana porsia, do napasangapon ho, diari harorom nasangapi. Amin. Aliama nami nadi banwagidjang, say pinarbadia magwarmo, say roma harajonmo, say saut malomani roham, di banwatongon songon na di banwagidjang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu panghujunan, palua mahami sian pangago. Aiho dona puna haraja. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amen. Amen. Amen.
Selidiki aku, lihat hatiku, adakah ku sungguh menang?